is Puja Night Comedy. Murameze neza. Umunsi muraberewe cyane, ibintu bimeze bon sana. Baza umuntu adugije igitabo mu cyomenya igituma kidugije. Reka ndamutse abahungu babona yuko atamahera y'inkwano bazoronka, bakomeza amaboko bari bakumashyi. Ibintu bimeze neza cyane. Turiko turavuga ibintu bya dote. Jewe samedi hari ejo je nagiye ahantu ku rubanza, nyuma nsanga ni urubanza rwa dote. Nkuko mubizi, haba hari abagabo babiri baba bahanganye, bariko baravuga ijambo. Uwo ari se w'umukobwa na se w'umuhungu. Ariko icyagiye kuntangaza, se w'umuhungu siho yari hari, yari yaserukiwe. Kumenga birahindutse. Se w'umuhungu yari yaserukiwe n'umupatiri bavukana. Rero tumaze kuhashika, nca nsanga se w'umukobwa ariko aravuga ijambo, aravuga ati: "Inka yacu twarayoroye neza, tuyirinda gusekana." Ati: "Kubw'iyo mvo rero dushaka imiliyoni 2, ikiziriko kitari kirekire cyane." Nuko vuma nico gituma nabanje kuvuga nti abahungu baba ko batazoronka amahera y'inkwano, bikomera amashyi. Umupatiri arahaguruka nawe kugira avuge ijambo, nsanzwe mubizi, avuga ati: "Izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Bashinga ntahe, bapfasoni, rwaruka, banyabwenge namwe bigugu mukoraniye aha, tugira amahoro, tugira amahoro." By'ukuri, ushinga ntahe, nimba wibaza ko ari ingurube turiko turagura, iyo nkwano irateye ubwoba cyane. Ariko jewe sinkeneye guca hirya no hino ngo tudindize urubanza, ariko ico ndakwemereye, ntumaramara. Enda nkubwire, abo babiri bagiye guhurira ku gikorwa gitagatifuje kimwe, uwucumbise wese aza yumva umenga yorondera uwo batatamurana. Reka ndetse nanjye ndacumvise, nza numva umenga reka ndaje ndahwera, ariko nkaca nibuka ko nihebeye Imana. Mbega uyo mukobwa mucira inkwano ingana uko, niwe azohora asuma, canke muzomurungikana amakontineri angana gute y'ivyo kurya? Muvukanyi, hagati y'uwo mukobwa n'umuhungu wacu, ninde azogwana urugamba? Ariko gusa enda ngukundire, koko ayo mahera ndayemeye, ariko ndakubwiza ukuri, umuhungu wacu aritonda kandi ntakubagana. Muvukanyi, ndakurahiye wishwanje, uyo mukobwa wanyu tukazosanga atari, tuzoca tumuvuna amaguru, tugahirahira tugasanga barahakuye ku buki. Uyo munsi nta vya "Mwaramutse Mariya" bizohaba. Ndakurahiye mwishwanje, hadapfuye umuntu ntazopfa ikintu, kuko nta kizotwemeza ko uwamubomoye canke yamusakaye azoba yamutatamuye rimwe, nuko jambo rigatungana. Kuko umupatiri yari yemeye inkwano. Ubu ikigezweho n'ubuhanuzi, ndibaza mu bibiri tuje mu buhanuzi. Abafise amanote mwandike, kuko je nihaye ihangiro ryo kubigisha vyanga vyakunda. Is Buja Night Comedy. Ubuhanuzi bwandikiwe abo muri Buja Night Comedy n'Abarundi bose muri rusange. Nuko Yesu arababwira ati: "Nimutirimbura ngo muhebe mutwenge, ntimuzohonyeze ukuguru mu bwami bwo mw'ijuru, kuko ijuru si iry'abarobere. Ariko ndabarahiye mwishwanje, aho babiri canke batatu bazoba bakoraniye batwenga buno bubwa bwanje, nanjye nzoba ndi hagati muri bo." Ubuhanuzi bugira kabiri buravuga buti: "Vyanditswe ngo nk'uko ba sogokuru bavyiharaje bati: 'Uwanka agakura arya umwagazi.' Nanje sindabibabuza, ahubwo niwabona umwagazi utagase, ibinure ari jejeje, urawusakara. Na kare utwana tw'ubu nitwo turyoshe kurusha amabumba." Ubuhanuzi bugira gatatu buravuga buti: "Nuko umuhungu cyangwa umukobwa atarajya ku camwa kuva yakavuka, uyo ijuru azoryumva kw'iradiyo, kuko ijuru si iry'abimanye." N'ijambo ry'Imana rirabivuga biti: "Hahiriwe abatanga, kuko aribo bazohabwa." Ndababwira ukuri, ukaba uzi ko utarabomora canke ngo usakare, niwe wa musukoni Yesu yavuga, kuko n'akazi k'ubu gakora abafise expérience. Ubuhanuzi bwa nyuma buravuga buti: "Nuko umukobwa niwamusaba ku camwa, akarahira akarengwa ko ataguha, uramubwira uti: 'Vyanditswe ngo umugabo ntatungwa n'icamwa gusa, ariko akibonye gihiye arakirya.' Umwibutse yuko indya iyo zidashuhijwe buca zagashe, kandi iyo zigashe, naho ziba zatetswe n'abo mw'ijuru, ntawukozamwo akayiko, kuko ntawurya umuvunde abona umukembe." Is Buja Night Comedy.